Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai ba Buletin UKAS Iban 19 April 2021. Berita lemai tu dipunka enggau pemutus netapka semua sekula nyengkaum tadika enggau prasekula ba zon mirah di Sarawak ditutup dalam kandang dua minggu berengkah pegila. Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pemutus tu digaga bepun ari bisi kes Covid 19 berampit di beberapa buah sekula ti dikenangika tau nyadi balat agi. Saya telah memutuskan untuk sekolah ditutup di kawasan merah. Mulai esoklah di kawasan merah. Semua sekolah. Kena kita nampak ada jangkitan di kawasan sekolah yang boleh jangkit kepada ibu bapa atau ibu bapa yang menjangkit kepada anak sekolah. Iya bejaku munyi nya maya aum media khas atur nerit SOP Covid 19 di Wisma Bapa Malaysia sehari tu tadi. Ba aum media nya mega, Kepala Menteri madahka iya udah ngemendarka pengawa numbuhka raban penyanding penemu Covid 19 Sarawak, SCOVEC. Ku iya, SCOVEC megai tanggungpengawa nentuka Komiti Penyangga Penusah Nengeri JPBN Sarawak semampai nemu berita vaksin dunya, mansik sereta nyadi penyanding penemu ngagai perintah nengeri bekaul enggau vaksin ke engkeman diberi ngagai rayat Sarawak kelimpah numbuhka raban pengatur program vaksinasyen Covid 19 CITF. Saya telah meluluskan untuk menubuhkan sekumpulan pakar untuk membentuk kumpulan penasihat Covid-19 Sarawak ataupun SCOVEC agar pihak SDMC sentiasa dikemas kini mengenai berita vaksin global, menyelidik dan memberi nasihat kepada kerajaan negeri mengenai vaksin yang sesuai untuk orang Sarawak dan menubuhkan pasukan petugas pelalian COVID-19 CITF untuk menyelaras kesiapsiagaan vaksin COVID-19 dan kerajaan Sarawak sentiasa bersedia untuk membantu dengan pelan imunisasi nasional untuk mempercepatkan rancangan roll out-nya. Nambah ke nya ku iya, iya mega besetuju ke pengawa meli vaksin dikena ngelengkaska agi rayat Sarawak diberi vaksin Covid 19. Berebak enggau tu mega, JPBN Sarawak udah mutus nandu pengawa ngaga atur mindah betagang diteritka PKPD iya ke sebedau tu, chara nya engkeman digaga di rumah panjai, genturung pendiau enggau palan endur gawa. Kepala Menteri madah perintah nengeri enda ngatur atur mindah betagang PKP ketegal ngira tau ngenataika penanggul ngagai mayuh industri kelimpah mensia mayuh mega tau lenyau kereja. Oleh itu, setelah mempertimbangkan semua isu dan menilai risikonya, SDMC telah memutuskan untuk terus melaksanakan operasi Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan ataupun PKPD di daerah yang disasarkan kerana langkah ini terbukti berhasil di rumah panjang, kawasan kejiranan dan tempat kerja sebelum ini. Ku iya nambah, ejensi penerit adat baka PDRM, UKPN, ATM, APM enggau rela bela udah ditangkan neritka pengawa matau pejalai ngelawa pelilih bukai ti ditemu nyadi batang kebuah kes Covid 19 majak nambah. Setelah menilai peningkatan jumlah kes tempatan bagi kes-kes import C Covid 19, saya telah mengarahkan agensi penguatkuasaan seperti PDRM, UKPN, ATM, APM dan RELA untuk mengetatkan kawalan perjalanan rentas daerah. Oleh itu, mulai hari ini hanya perkhidmatan penting yang dibenarkan melintasi zon dengan kebenaran polis. Ngalih ngagai berita di Daro, program nyadung bubur lambuk nyadi pelasar ke manah negutka kaul raban nembiak enggau mensia mayuh. Dikena bejadi ketuju nya, Kaban Kunsil Negeri Adun Daro, Safiee Ahmad bela nyaup ngemujurka program Jerayawara Bubur Lambuk Seberkas Pampang Daro kemari. Program tu berengkah diatur seberkas Unit Kampung Panchue nyadung 600 set bubur lambuk di Kampung Panchue Daro. Program ke sebaka mega deka diatur 10 unit ba seberkas Pampang Daro ti deka digaga ba 10 bengkah genturung pendiau dia. Dulu agi ari tu, Safiee mega bisi nyuaka chek geran Projek Mit Menua Pesisir MRP RM5,000 ngagai Masjid Kampung Panchue. Berita di Bintangor, Skuad Sayang Meradong mujur ngatur pengawa nyadung bubur pedas ngagai mensia mayuh di Kampung Melayu Bintangor empai lama tu tadi. Pengawa tu diatur sida beserimbai enggau bulan Ramadan. Maya dirandau Chairperson Skuad Sayang Meradong ti mega Tuai Raban Indu PBB Meradong, Dayang Rejemah Abang Adeng madah, raban sida endang chakah bejalaika pengawa bekaul enggau mensia mayuh. Hari ini telah mengagihkan bubur pedas untuk setiap rumah di Kampung Bintangor dan sebelum ini kami telah mengagihkan buah kurma, air mineral di masjid-masjid Kampung Bintangor. Kelimpah ari nya, program tu dipadahka deka ditandu baru ngagai genturung pendiau ke bukai di Bintangor nangkan ke tu ila. Berita diteruska enggau pengawa 142 iku mensia mayuh udah nerima tuchuk vaksin COVID-19 di Dewan Suarah Sri Aman sehari tu tadi. Residen Sitak Sri Aman Indit Bangai enggau Tuai Koordinator Program Meri Vaksin di Sitak Sri Aman, Doktor Janariah Jangani bela datai ngabas pengawa nya. Iya maya tu bela nesau mensia mayuh di Sri Aman ngerejister nama diri ngambi tuchuk vaksin COVID-19 nengah aplikasyen MySejahtera, Opis Pelilih Menua tauka Klinik Pengerai ke besemak. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Viviana Lena enggau bala kru Buletin. Berita ke silih agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe Ukas Channel di YouTube.